Grütze, fix noch einmal. Vor lauter bleed Spielen. Na egal. Baba, pendejo! Kruzifix, was is denn heit schon wieder mit mir los, Alter? Bye-bye, pendejo! Reloading! Ich find das a bissel als a Unart zu schreien, nochladen. Weiß net warum. Okay, jetzt gehn ma in den Bereich nochmal da. Haben ma eigentlich soweit alles gemacht und mitgenommen. Rodriguez kills him dead. Mach ich wieder den gleichen Fehler. And another one bites the dust. Kenny, du bist ein Vollidiot, ehrlich. Ich bin so deppert jetzt. Na. Na. So, eins noch em anderen. Sieben Raketen ist nicht viel. Hoppala. Sehr gut. Ich stell nur das Geknarze da an. One-eyed bastards incoming! Bye-bye, pendejo! Reloading! Kills him dead. Au! So. Flatsch. Oh, der erschreckt mich. And another one bites the dust. Wann mir das emol wer gesagt hätt, dass ich in Serious Sam irgendwann emol geduckt umedumm spazier, den hätt ich ausgelacht. As easy as sliding off a greasy hog back. Klar. Gotcha. Need a new magazine. Klar. Wham, bam, thank you, Rain. So, jetzt hab ich die. Assume room temperature, culo. Was ist da hinten? Ja klar. When you get to hell, tell the devil I sent you. Dankeschön. Sorry, ich hab grad ein paar organisatorische Probleme. Gotcha! Sehr gut. Naja, so heldenhaft ist die Musik aber net, beziehungsweise das, was ich grad mach. Mal speichern. Oh, Granatwerfer. Wir speichern da jetzt einmal. Mal noch einmal. Es ist so ein geiler Oldschool-Shooter. Kann man so sagen, Oldschool? Gotta feed my gun. Ja, sind nicht die besseren. So, da hinten ist was. Granaten. Danke. Boah, was ist denn da los? Death by Rodriguez happens a lot. Ow! Jetzt bin ich gleich hin. Total, Alter, was ist denn in dem Spiel bitte los? Weißt du, in Serious Sam 3 haben das Bauen irgendwann einmal, ja, ich weiß nicht, ich glaub, irgendwann in der Mitte vom Spiel angefangen. So. Jetzt wird's interessant. Wer rechnet denn mit so einem Spawn, bitte? Ist aber eigentlich eh wild, oder? Bei Serious Sam 3 haben sie sich aufgeregt über den Verlauf vom Spiel und da, ja, lassen wir's. Action time! Death by Rodriguez happens a lot. Ah, die Schweine machen mir's Leben grad schwer. Gotta feed my gun. And another one bites the dust. Geh, komm! So ein Wahnsinn, Alter. Also das Stickel ist ein Wahnsinn. Warte mal. Brauch. Ich muss mir eine andere Taktik überlegen. Warte mal. Nehmen wir das mit. Nehmen wir das mit. Haben wir sonst noch irgendwas? Wie können wir das jetzt anfangen? Erst einmal. So. Gehen wir's an. Jetzt geht's los. Does Gnaar have a plural? 'Cause here they come. Ah. Death by Rodriguez happens a lot. Total, Alter, was kommt denn da? Alter. Ow! Gotta feed my gun. Ja, ja. Halt die Pappen. Wahnsinniger. Alter, das ist ja nicht normal. Ah, that hurt. Wham, bam, thank you, Rain. Ich muss mich da so viel zurückziehen, das ist ja nicht normal. Down you Ah! Speichern. Liegt da irgendwas umadum, was ma brauchen können? Na. Na, Gott sei Dank net. Ich war ja beleidigt. When you get to hell, tell the devil I sent you. So. Ich speicher da nochmal. Da steht jetzt nur der Rodriguez da. Sehr gut. Mal nachladen. Alter, is das Spiel geil. Rodriguez kills him dead. Das waren jetzt da wirklich zwei geile Spawn. Hui. What do you think? Rome, a city of poets and priests, conquered. So. Speichern. Oh. I can't believe Jones is gone, man. I hear ya. I always figured I'd go first. Of a heart attack while doing blow or in some dumb way like a helicopter crash or falling off a horse. Not in battle, obviously. I'm fucking Rodriguez, but Jones, man, I thought he might make it. Go back to being a cook, open up a taqueria or something. Not this. So, sorry, aber wir müssen noch anders hinhucken. Das wird jetzt schon langsam unbequem. Oh, oh. Ich ahne Schlimmes. Die einzige Schwäche, die ich bis jetzt gesehen hab bei dem Spiel, ist die Engine. Serious Sam fights for Earth. Does that belong in the museum or on the battlefield? Call AAA. Na bitte. Hätten wir diese Frage auch geklärt. Obwohl keiner weiß, ob sie vonnöten ist. Ich ahne Böses, das gibt's ja gar nicht. Optionales Ziel, Portal Combat, tragbares schwarzes Loch. Streugranate. Streugranate. Durch diese Verbesserung teilen sich abgefeuerte Granaten auf Befehl in fünf kleinere Sprengladungen auf. Dadurch erhöht sich der Wirkungsbereich deutlich. Ideal, um größere Gruppen schwacher Feinde auszuschalten. Cool. Oh. Ich ahne. It is I, Professor Gottlieb Kiesel. I know who you are, Professor. Excellent. Now, our sensors have detected a subspace distortion that would indicate the presence of a local portal that allows the enemy to teleport their forces. Great. Can I break it? Indeed you can. The portal is stabilized by five transdimensional anchors. Deactivating them should collapse the teleport field and, if my research is correct, safely free the crystallized black holes, which you can use as weapons. And what if your research is wrong? Then you will destroy Italy. I really want a crystallized black hole. So do I. Remember, you must first deactivate the anchors. They are the five noopsel that are connected to the portal. Na gut. Rodriguez, mach di uff Scheiße gefasst. Benutze den ersten Schalter. Okay. Naja, wer will kein schwarzes Loch haben, ha? One down. Oh. Process! As easy as sliding off a greasy hog back. Hold on! Gotta reload! Ja, ja. Ow! That almost hurt. Lad noch, Depperter. Bye-bye, pendejo! So, jetzt benutzen mer schnell. Ah, is das die Aurora, von der immer erzählt wird, rund um die schwarzen Löcher? Na gut, jetzt weiß ich einmal, wie das is, wenn ma da drinnen steht. There goes another one. Wart einmal. And another one bites the dust. So, aber jetzt bin ich schon langsam sauer. Death by Rodriguez happens a lot. Pain makes me angry! Ja, mi a schon langsam. Reloading! Naja. Is einmal eine andere Erfahrung, um ein schwarzes Loch zu kämpfen. Warum bin ich jetzt gestorben, Alter? Sliding off a greasy Mei. Boah, is das geil, das Spiel. Okay. Wie geht es jetzt am besten an? Wir fangen mal mit dir an. Weil damit können wir mal die Kleinen ausschalten. Heilung. So. Sehr gut. Raketenheilung is da. Wie viel Schalter hat er gesagt? Fünf, gell? Da is Heilung, schau. Ah, die halten wir uns auf, wart einmal. Liegt da sonst noch irgendwas? Super klasse, der Kampf ums schwarze Loch. I could do this all day. Mei. Ah! Lauf! Lauf, Sam! Ja, sicher! Diana! Ah. Ich hab keine Ideen mehr. Bist du deppert, Alter? Das kann's doch net sein, oder? Boah. I could do this all day. Alter, also so an Spawn haben noch net einmal die Vorgänger gehabt. When you get to hell, tell the devil I sent you. Machen wir's uns einmal leichter. Ich vermiss eigentlich noch die Spawns mit die Kamikaze. Ich vermute mal. Ah! Bist du deppert? Alter, das Spiel bringt mich noch in Teufels Küche. I could do this all day. Alter, das is so. When you get to hell, tell the devil I sent you. Das is so ein absolutes Chaos. Wahnsinn. Wahnsinn, das Spiel. I could do this all day. Ja, net nur du, Sam. Ja, ihm taugt's natürlich, ne? Bin gleich wieder hie. Gotta feed my gun. Eat lead, you sons of intergalactic bitches! Total, Alter, wie sollst denn das schaffen? Ich spiel da nur auf normal, gell? Aber ich glaub eher, dass ich einfach schon zu alt bin. Also das Spiel is a Hammer. I could do this all day. Wie soll ich das machen? When you get to hell, tell the devil I sent you. Weißt was? Rückwirkend gesehen aufs... Boah, Alter, wie soll denn das jemals schaffen? I could do this all. Kurzen Augenblick, ich brauch a paar Minuten Pause. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Baba dabei.